mayong udto nga bro, mao ni among panginabuhi diri sa bukid, manapasog tubo, manikarga sa dikarga. Luzon na barato pa kaayo sa masipyat matagak pata sa damyo. Mao ni mga kabro among panginabuhi diri sa bukid. Ani dadunis na Negros kay wala naman diri sa Danau. Mo ni mga bro. Bahalag inani nga trabaho kapoy pero go lang mga bro. Pero naka-survive raman bisan pa sa kakapoy. Uwan og init ang sagubang mga kabro. Okay ra gyapon. Happy man lang gyapon. Salamat mga kabro.